Akiaria ceceni-inĩ ya Mucie FM ĩmwe ya ceceni iria irĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services, Raila nĩeyeheranĩtie na ndeto cia kwĩrĩkana atongoria a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance nĩmararutirwo mĩkana matiganĩrie mĩto yao nĩguo mamũnyite mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Mimi sijaona hata wakati mmoja. Hakuna wakati mwingine mimi tumeketi chini kama viongozi ambaye mtu aliambiwa ungani mkono fulani au fulani. Na hakuna mtu ambaye anaweza kusurutishwa akulazimishwa kuunga mkono mtu fulani. Mimi mwenyewe sijatangaza na nasimama. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuambia wewe unga mkono Raila. Raila augete nĩmakoretwo na mĩario na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa na hau kabere augete manarutithania wĩra wega na kĩrĩa maretha nĩ timu ĩrĩa ĩrĩ na kĩoneki gĩa gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya. Sisi tumesema tuko tayari kufanya pamoja na wao. Kama wakitaka tutafanya pamoja. Muhimu zaidi ni kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tusipounganisha wa Kenya ili tulete mabadiliko, nchi Kenya itaweza kwenda kusambaratika. Kenya inaweza kwenda kwa mkono ya wale watu ambaye wanaweza kusambaratisha nchi yetu. Odinga oho akiranira ndari akorwo na mũbango wa kũregana na moimĩrĩra ma gĩthurano, no kuona kaingĩ mũtaratara wa gĩthurano ndũkoragwo na ũtheri, nikio atetagia moimĩrĩra. Ikiwa kama uchaguzi umefanyika kwa njia ya haki na ukweli na nimeshindwa, nitakiri. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Na mimi mwenyewe nimekuwa mchezaji, najua mimi ni mtu wa mpira. Mara mingi tumeenda kucheza na timu zingine tumeshindwa. Nasema tu ciĩgiĩ ngahĩha iria yumĩrĩrie mwena wa Kondele kaunti-inĩ ya Kisumu, Odinga orĩtie atongoria magacunga mĩario yao rĩrĩa mararĩria mũingĩ handũ ha kwĩikia thĩna-inĩ magacoka kuorota ng'ethanĩri yao. Manake kama wewe mwenyewe unasema maneno ambayo wale wengine inakasirisha watu, vijana wengine wanaweza kukasirika na waanze kufanya mambo zingine. Hiyo sio Raila ndiye watuma. Hapana. Bara ya ungumania kũringana na Odinga yahota gũikara ĩngĩkahotanwo, kuona kaingĩ atongoria mateng'eraga kuga nĩ kũhũrwo marahũrwo bara ya ũteti rĩrĩa morio ciũria nĩ honge cia uthuthuria, na nikio ona arĩa maiyĩte mbeca cia mũingĩ matirĩ na guoya wa kuerwo ikinya. Tunafika wakati ambaye mtu hawezi kushikwa. Akishikwa namna hii, mawakili wamejaa mahakamani. Wanakwenda kubweka kwa mbele ya mahakama ati haki ya binadamu ya huyu inazuiliwa, si ya jamaa asiwekwe ndani nini. Sasa tunatetea ufisadi. Raila atanyitwo gũgatwara kambĩini ciake cia Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Makueni mũthenya wa Jumaa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.